Jatuhin. Bininya lu. Pegang. Gua kasih masuk pulang. Lu nggak bisa menang, bawa pulang juragan lu. Oh jadi juragan gue suruh pulang, Bang. Suruh pulang daripada sini gue bikin patah tulang, encok, rematik. Wes. Kalau giliran gua apa sebenarnya banyak. Mukanya doang. Rezeki anak soleh tuh. Lu kalau jadi jago harus berbudaya. Nggak gua Bang, demi Allah. Udah. Muka gua air mulu. Iya. Jubir maju, jubir. Lu mau berani ngomong gue nih? Berani. Gimana Bang? Masalah itu betul-betul kepada Bang semua Bang. Apa yang Bang Aziz sudah masak masih ada cara lagi Bang? Iya ya, juga ya. Iya. Tapi ntar dulu Bang. Gue sih ntar dulu. Ntar dulu lah. Gue masih ada pantun nih. Pantun apa tuh? Denger. Dengerin lah. Bang, kalau yang gue jangan pernah mas, jangan pernah dong hasilnya Bang. Pasal hasil anak muda. Iya. Pasal bersama yang muda abang berdua tapi masih ada satu yang kedua. Oh jadi masih ada syarat yang keduanya. Kedua Bang. Apa tuh Bang syaratnya? Dulu juga nih. Iya. Bang,